tsi los ua koj tsaug. Tsawg moos na tim Ixalayees koj? 7 moos ua na. 5 moos. 5 moos tij tau kaj ntug, 5 moos sawv ntxov. 5 moos sawv ntxov. 5 moos es ib yam tag kis no peb twb tsis tau sawv. Lub 4 xuab moos yom? 5 los 4 ne, 4 yog qhov muaj li 4 ntawd no 5 os. Cas paum li thiab los? Thaum nws yog qhov muaj cov tim no 8 moos, cov tim 12 moos, tim no 12 moos, cov tim 8 moos sawv ntxov, tab sis ib no es 12 moos tim thab tau 8 moos. Koj pais ua dab tsi hwb txiv ntxawg koj li? Kho siab de kua txob ntsis. Lub cov kua txob cas ntsis na. Ntsis. Ces de kua txob loj loj. Muab hlais tej tawg kib xyaw nqaij noj. Yog li ces kuj hauj lwm tsis hnyav. Kuv xav tias nej ntshe ntxim nyob ze thaj tsam Thaj Les Dees tsawv ntag. Rau qhov ntawd mas nws yog khev thaj hwb khoo xooj cov xij kham koj tawm na yom. Tsis lug zos. Khoo xu es na. Coob koj tsis xav mus thiab. Thaum ntawd wb muab tas laib no ces kuv niam hais tias kom txiav pem no mus no ces tsis muaj chaw txiav thaum ntawd, wb tsis paub tias txiav qhov no mus na, nws tias txiav xej sab saud, tab sis txiav pem qhov wb txiav los kawg mus no ces tsis paub qhov chaw txiav li. Ces muab sim txiav kiag qhov no. Yeej li koj cas pes thiab xwb. Yus lom, cas hais txog lub npe no mas kub lug kub lug. Ua peb hnub no puas tshav kub txiv ntxawg Ixalayees? Nyob tau thiab yam li. Kuv twb tsis hlub txiv, kuv nyob tas no. Txiv los koj los mas. Txiav laib ob sab ces chawj. Thaum ntawd wb mas wb txiav, txiav tag ntau ntau tiag tiag. Nws muab yus los txiav, nws niam qhia neb txiav. Ces wb txiav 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 nyoo li lauj, tsis laib li, kuv ces kub tag li. Lub ob hlis tom ntej no. Ces ob qho ntawm ces yog hais laib ob lub ntsej tuaj ntawm no. Pom ob lub ntsej dai dai. Thaum ntawd wb ua cas los cas tau ib lub ntsej. Yog tsis yog ib lub ces laib ntau lub heev. Tsis yog tsis muaj xav nyas.